Ida Betara. Dadi liak barak I Rarung. Wah! Hei! Rarung pringanika. Rarung anaké buka I Déwa. Patut ia puput wisésan to. Amongkén kawisésan I Déwa né jani. Wah, Rarung. Eh, Rarung. Tonton, tonton, tonton pusakan sira, sira pati mati. Tolih pusakan wakéné jani nah. Pang tawang ci. Pang tawang. Di pusaka di beringkit. Oh. Tadi di beringkit. Hah? Awak tua. Mau nak di beringkit beli pada balik terus pada jalan to. Wah, hei. Mangkin mau kita makuah makan ojar. Duh, yang munyi Déwa. Mangkin. Tenang, tenang, kita dosa. Jani ya sing lumayan Déwa lakar mati jani. Ada Sang Hyang Tiga Dasa Saksi. Alungguh kita mari tandang tutung pusakanya. Brahma, Wisnu, Siwa kita Déwata. Ariwa saksana mijil. Wadya. Salam, eh. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, baik. Ler, yo. Sekarang sakti, yo. Sakti. Bawa ke, Ber. Nawak-nawak titiang ojar, apa lo, Gusti? Ki Patih Madri anaké buka cai teka mai kéngkén, kéngkén, buat tengah cicing. Rarung. Eh, Rarung. Sebacak moné kita di wesisan. Mara moné penadé di déwané suba sombong, aéng kuakan bungut di déwa. Penadé apa pengalih kembali begitu? Dadi apa di déwa ngidang biin? Penadé badé tumpang solas. Dadi badé tumpang solas. Ya, iya, teki sira Patih Madri nénten mungkus tapak lawan kira. Sing ya lakar makirig dané Gusti Patih Madri pang I Déwa nawangah. Oke lah, nah. Apa kita makan apa, Jumi? Yé, Patih Madri, cai da cilebian munyi, kénten baos dané to. Yén seken ci sakti, seken ci perwira. Né jani tolih kesaktian I Rarung. Uli dija keneh ci, uli muka, uli duri, uli angkasa, uli pertiwi. Mula nglarang pangiwa anaké bekerja. Rarung. Eh, Rarung I Déwa, eh. Pang Nyai nawang. Pang I Déwa nawang. Pépé kena karena ada makerung. Jani dingahan kuping I Déwané makadadua angona. Anu mari kadang jagat ke Gemah Darma. Anu Darma Sadu muah anu Darma Weci. Ada Darma Sadu, ada Darma Weci, ada melah, ada jelé. Gelah ya tiki ngalaraken Darma Sadu. Poing anika ngalaraken Darma Weci. Ah, apa dingeh I Déwa? Dané Gusti Patih Mantri nglarang pada Darma Sadu, I Déwa Darma Weci mamati-mati anak sing ngelah belih I Déwa suwada. Benar, poing anika ngalaraken buat Darma Weci. Benar saja Déwa nglarang badan pangiwan. Nanging kéwala kéné. Yan anu manusa nénten minggat kadang betara. Yan anu manusa nénten minggat kadang leluhur. Yan anu manusa demen misunuang pisaga. Wenang kita hidup pada dasarné manusa. Yén ada manusa ané sing inget ngajak betara, manusa sing inget ngajak kawitan, manusa sing inget ngajak widi, wenang I Déwa ngamatiang. Ya, ya mangkin kita mendah amati-mati wong tanpa dosa. I Déwa lantasan singsal ngamatiang anak sing ngelah belih. Ugig pamarginnya. Pangliakan ugig to pang tawang I Déwa. Mangkin lainak tandang, tandang kita dosa. Jani suba sing bongah I Déwa lakar mati. Ayo. Apa kita makan apa, Dwi? Alih to, alih, alih. Waduh. Wah! Ya! Wah! Ya, saya!